Prezidente Institutu Nasionál Siénsia Teknolojia asina ona kontratu hodi atribui fundus ba peskizadór sira ne'ebé manán projetu peskiza sientífiku. Tersa ne'e, Institutu Nasionál Siénsia Teknolojia asina ona kontratu hodi atribui fundus ba peskizadór sira ne'ebé mak manán ba projetu peskiza sientífiku no lansa mós projetu peskiza sientífiku. Prezidente Konsellu Ezekutivu Institutu Nasionál Siénsia Teknolojia, José Cornélio Guterres husu ba peskizadór sira atu hatudu rezultadu servisu ne'ebé kualidade durante peskiza, tanba rezultadu peskiza sira-ne'e sei lori ba liñas ministeriais hodi halo avaliasaun. Harii atu fornese dadus sientífiku ba ita-nia governu atu halo desizaun. Ne'e maka ita-nia peskizadór sira-ne'e mai halo peskiza tanba tópiku sira ita lansa sira mai ne'e, ita bá halo survey iha liña ministeriais sira. Ita husu sira-nia programa prinsipais sira-ne'e. Ida-ne'e mak ita formula fali ba ne'e sira sai tópiku, sira mai foti ba halo peskiza. Ne'ebé nia rezultadu ne'e ami tenke lori fali ba ministériu sira atu halo polítika. Desizaun sira ne'ebé deside iha ne'e tenke tuir. Tanba ita konvida ema sira avaliadór sira nasionais, internasionais sira mak avalia sira. Entaun quer dizer que kualidade ne'e di'ak uitoan, di'ak. Depois sira tenke konsistente ho ne'e, ne'e, depois, segundu, ita mós iha sei halo monitorizasaun, akompaña sira ne'ebé, ba sira-ne'e hotu ita atu garante katak pelumenus estudus ne'e hotu nia kualidade tenke di'ak. Diretór Jerál Ministériu Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura, Domingos Barros hateten, rezultadu peskiza ne'e importante tebes tanba bele fó kontribuisaun ba dezenvolvimentu nasaun nian, liuliu ba estudante universidade sira ne'ebé hakarak halo peskiza ho di'ak. Ita-nia papél maka atu oinsá atu ba programa peskizadór halo peskiza ba ita-nia sosiedade sira, ita-nia populasaun, tanba peskiza ne'e la'ós halo ba iha agora, maibé uluk-uluk ne'e akontese tiha ona. Tanba ida-ne'e maka ha'u hanoin ema hotu iha interese liuliu ba ita-nia sosiedade, sira ne'ebé maka universitáriu, sira ne'ebé maka hakarak halo peskiza ida di'ak atu hatene kondisaun loloos iha Timor ne'e. Entaun, liuhusi INCT nia programa ida peskiza ida-ne'e. Peskizadór Doutór Samuel Venâncio de Sousa Freitas hateten, durante peskiza iha terrenu hasoru dezafiu barak, maibé dezafiu hirak-ne'e la sai barreira ba prosesu peskiza, no maske ho rekursu Timor nian ne'ebé natoon, maibé importante mak bele maksimiza nia rezultadu. Halo kontratu, asina kontratu atu halo peskiza ne'e. Tanba iha peskiza ne'e mós ita presiza osan balun atu halo peskiza ne'e. Entaun ida-ne'e maka ohin mai ami atu halo kontratu, asina para dehan ho finansiamentu ida-ne'e, orsida ita bele bá halo peskiza, ida-ida halo iha nia área, para dehan kontratu ida-ne'e mai ho kompromisu ida katak peskizadór hotu-hotu ne'ebé ninia proposta hetan ona aprovasaun atu halo iha terrenu, sei mai ho rezultadus ne'ebé maka sei uza, sei fó ba parte relevante, stakeholders hotu-hotu, liuliu liña governu, atu bele haree. Investigasaun ne'e depende ba tipu de peskiza ne'ebé ita halo ne'e. Às vezes ita hanoin liu ba dezafius finanseirus ne'e. Mas iha peskiza ne'e rasik ne'e, iha mós dezafius ba infraestruturas, nomeadamente kuandu peskiza sira-ne'e presiza rekursus, presiza ekipamentus, presiza materiais ne'ebé maka adekuadu atu bele alkansa objetivus ne'e. Agora iha Timor, ita hatene katak peskiza hotu ne'ebé hala'o iha siénsias esperimentais, ne'e dezafiu. Siénsias esperimentais signifika ita presiza halo iha laboratóriu, ita presiza uza ekipamentu, uza ne'e, nem sempre fasil ne'e. Ida-ne'e dezafiu ne'e. Maske nune'e, a nivel globál, peskiza hotu-hotu ne'ebé ita halo dezafius, liuliu iha momentu atu ezekuta, no mós iha no finál ninia utilizasaun. Porque peskizadores barak halo peskiza, iha rekomendasoens, mas ninia seguimentu ne'e às vezes ladún tanjivel. Signifika ita halo peskiza, ita tau, mas ninia implementasaun ne'e presiza atensaun husi parte ne'ebé mak atu uza ne'e. Ida-ne'e mós sai dezafiu. I dezafiu seluk maka finansiamentu, tanba ita nasaun ne'ebé maka Foin harii, ita fó atensaun ba peskiza, loron ida sei sai di'ak em termos de financiamento ne'e. Maski nune'e ita presiza maka ho rekursu ne'ebé uitoan, maksimiza rezultadus ne'e. Peskiza sientífiku ne'e envolve husi peskizadór na'in 15, ne'ebé mak sai manán-na'in ba projetu peskiza sientífiku husi Institutu Nasionál Siénsia Teknolojia. Alokasaun orsamentu ba projetu peskiza sientífiku nian ne'e hamutuk 45.000, ne'ebé husi Ministériu Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura, no durasaun peskiza ne'e hahú iha fulan ne'e, no sei termina iha fulan Novembru tinan ne'e. Andrea Caldeira, Lamberto da Silva, GMN.